Hey guys, sakuri appíng kumríksudung ngok channel. So guys, ngoluk arík kídísé ajjo bo, ngoluk kato. Ajjo, ajjo, pura amém lomam la létung, bao amém, odokké amda lépokom pura lomam bo. So kapangai dupé nolu, ajjo, pango holu dola gídak, kotia paripé émna gítak. Ai, Lakhimpur pommo khabole émko nolu débona. Sémpé ngolukké arík kídí ajjo da, odokké ukum kídí ajjo kamang. Sémpé arík kídísé ajjo dung, odokké ukum kídí, ukum. Guys, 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 kato, sé ngoluk amda lépoko aríkém ajjo lumsam nanu pura lum. Sé, odokké ngok lok sé gímín kacone konangko, kangkol gímín yamdak. Ai émto, ai émto. Sémpé matalak dé. Ai émto. Ai, ai. Ngaiye, olu dumandung ai. Olung dumandung to. Olu dumandung. Guys, odokké siro. Sokké, potar rui sokké ukum dangné kídí léngkanyé kapé bulum ajjo, asi aral kapé dakji, lubipé. So guys, nolu video skip mapé last. Sé guys, ajjo, ajjo, ajjo. Mallar bortoman. Sé aral. Sé, ajjo. Kato upor ajjo dung, odokké sé. Síng bawam dopanam dé. Ohom kapéna mémílo ajjo pura lumla létutu, odokké kapé yesu kinmabo. So guys, silok video sokongabo jodi nolu henna kapomílo like, comment, share, henna subscribe bilangka. So guys, silok video sokong.